nau, hpung masha tswi nban ni yawng hte ngwipyaw hkam kaja nga mi ga law. Shi langai lang na, Sama ginwang, hpung shawa zuphpawng hte, ginlung Hkrismas poi kaba du magang wa ra ai. Dai majaw, lamu ga man mali de na, nu wa hpunau ni yawng hte shi langai lang na, Sama ginwang, hpung shawa zuphpawng hte, ginlung Hkrismas poi kaba hta, wa du shang lawm lu na matu, yawng hkra hpe saw shaga dat ga ai law. Poi lamang ni gaw, 2017 ning, December shata 21 kaw nna, 24 ya shani du hkra rai na re. Du wa na, 2018 kaw nna, 2021 ning ladaw, ginwang hpe woi awn nna, mu gun ningbaw ningla ni hpe mung, myit hkrum lata shatsam shagrin la na re majaw, yawng hte sa du shang lawm lu u ga, saw shaga dat ga ai law. Kaja nga i, sya? Kaja nga. Sya kaba hte hkum tsun lu majaw, grai chyeju kaba hte e. Sya na shaga mying hte e, magam lit hpe e, chyeju hte e, shachyen ya rit le. Chyeju kaba sai, ngai na shaga mying gaw, Nhkum Naw Bawk ngu ai re. Ya ndai ten hta gaw, Sama ginwang a amu madu magam bungli hte ya ndai shi langai lang na, anhte hpung shawa zuphpawng hte, hpyen yen hpung shawa masha yawng a ginlung Hkrismas poi, shabyin shatai komiti amu madu lit hte alu tam komiti hpaw awn lit hpe gun hpai nga hku re. Chyeju kaba sai. Sya kaba ya na zawn re na ndai shi langai lang na, Sama ginwang hpung shawa zuphpawng hte e, ginlung Hkrismas hpe galaw ai lam a yaw shada lam hpe e, hpaji mi tsun dan ya rit. Anhte Sama ginwang gaw, ginwang ningnan hpaw hpang wa kaw na majan byin ai gaw, ya ndai ten hta gaw yawng mu chye hte maren, grau na majan kaba byin mat wa ai. Hpung shawa masha ni, shara shagu ayai aya, dumru dumbra rai mat ai yawng hte, bai kalang mi bai jawm hkrum nna, n-gun lagaw bai jawm la, rai nna matu hpe myit mada let jawm galaw hku re, ngu ndai hpe n byin ai. Bai na sya kaba, ndai poi lamang hta e, hpung masha ni gade ram madang du dep na ngu nna sya ni ga da lam nga ai kun? Yawm htum ngaw 3000 yin gaw du sa na re ngu hku nna, anhte sawn tawn da hku re. Jai lang na, budget n ga le i, ndai hpe e sya ni hku na gade ram madang da da lam nga ai kun? N jai n mai re gaw, sen 495, sen 500 grup yin anhte soi tawn da hku re. Bai na sya ya, sya ni, sya kaba tsun mat wa hta e, ndai gaw e, poi sa masha i, ndai gaw e, 3000 ram du shang wa na re, ngu hpe sya tsun mat wa sai hta e, shanhte na matu nga shara hte e, sa na matu sya ni hku na, gara hku myit da da ai lam nga ai kun? Du sa wa manam ni mahkra hpe ndai ban sa zi buga hpung, ndai mada buga hpung nawku jawng hte ginra kaw mare de shayup nna, dai hpang gaw jaw buga hpung nawku jawng hte ginra ni mare kaw ndai gaw anhte shayup nhtawm me, htaw wa htaw sa komiti ni hku na gaw jahpawt kalang mi htaw na, shana de, shana na program ngut jang kalang bai wa htaw sa re hku na, hkyen majan gam da hku re. Lusha hte seng na gaw, anhte a hpung shawa masha gaw yawng hte gaw hpyen yen ginra rai taw nga ai a majaw, ndai sa mari sha ga nga jang, kadai mung lu mari sha na lam n nga ai. Dai majaw anhte ndai makam masham hta gri dung ai, anhte a kahpu kawa ni, sutdu ni, jinghku ni, nkau mi kaw bai karum hpyi rai nna, ndai poi hta, poi ngut ai ten du hkra lusha hpe alaw alam, atsawm sha, kanu jahpu nla sha, daw jaw na hku, anhte dai hku hkyen majan gam da hku re. Bai na sya kaba ndai zuphpawng laman na mahkyen hpe e, gara hku hkyen sa wa na kun hpe e, sya tsun dan ya rit ta? Rai sa, ndai grai ahkyak ai hku re. Anhte ya, ndai 21 ya, shani hkying 12 hta gaw, anhte ndai hkap tau la ai kapang, dai hpe hpaw na, hkying 1 hte hkying 2 lapran hta gaw, anhte ndai mandat kaba kaw e, anhte yawng yan shang wa na, dai gaw anhte buga hpung shagu de kem ni hku na, magun shat lit ni mung gun n rai na, anhte dai hpe ndai gaw hpawng hpaw lamang ni hpe galaw na hku re. Ndai gaw ga manawt hkungga jaw ai hku na, shana hkap tau lamang kaba hpe galaw na hku re. 22 ya jahpawt gaw, anhte manap hkying 7 hte hkying 9 lapran hta gaw, KBC amu madu kaba, Rev. Doctor Hkalam Samson kaw nna mungga sharin ya na, ndai zuphpawng gaw anhte a ga baw gaw, ndai hkum hkrit myit, grau kaba amu gun hpai let, Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai ndai ga baw hpe, ndai sara kaba ni masum ya tup sharin na hku re. 10,000 kaw nna, 12,000 lapran hta gaw, mung shawa masha ni hta, anhte a Wunpawng mungdan mung grau nna wunli lu na matu, anhte Karai Kasang a man hta shut hpyit ai mara ni hpe mung hpyi nem na, Karai Kasang kaw na wunli ningnan hpe mung matut na hpyi la na, dai lamang mung lawm ai hku re. Na dai kaw na gaw anhte shana de maga gaw, hpung shawa zuphpawng, shing na shana 6,000 hte 7 lapran hta gaw, ndai ginwang sasana jawng, dai kaw na anhte a jawng ma ni, dai ni kaw na 10,000 mi lamang la na, dai ngut ai hte rau gaw, ndai Wunpawng ningja ka manawt, hpung ni hku nna ka manawt lam ni hpe galaw na hku re. Hkum tsin ya jahpawt manap gaw, Doctor Seng Ja hku na 7,000 hte 9,000 lapran, chyum mungga sharin na, na shani gaw anhte a ndai hpung shawa hpawng e, dai lamang bai nga na, shana na aten hta gaw, anhte ndai Yesu Hkristu shangai wa ai kamung nau ra na hpe grai laklai hku na galaw na hku re. Ndai hpe, anhte ndai Ziun, anhte IDP camp kaw woi awn taw nga ai, hpung up sara Naw Lawn hte manang ni hku nna, Yesu Hkristu shangai wa ai kamung nau ra kaba hpe mung madun na, bai na gangbang hkaw tsun hpawng mung hpe mung anhte galaw na matu hkyen lajang tawn da hku re. Hkum mali ya jahpawt gaw anhte ndai ya hkalup hkam la na lamang ni mung nga ai. Dai ni jahpawt manap le 4 hka gaw, hkalup sa hkam la ai lam ni hpe mung galaw na, ndai mandat kaba kaw gaw, hpung up sara Zawng Ze gaw, dai 7,000 hte 9,000 lapran hta, chyum mungga sharin ya na, dai hpang kaw na gaw anhte ndai hpung up, hpungtau tang ai lam ni hpe mung jahpawt daw hta anhte galaw mat wa na, shani gaw anhte ndai ginlung Hkrismat poi kaba hpe anhte galaw na, dai shana gaw, shana na program hta Sama ginwang kaw na yu ngwi ninghkring shayi shadang sha ni hku nna mi da, bai na anhte Wunpawng mungdan kaw na yu ngwi ninghkring shayi shadang sha ni yawng hpe mung, masaw shaga na, dai shana gaw, grai ngwi pyaw ai hte, kabu gara ai hte, anhte a ndai 11 lang na hpung shawa zuphpawng hpe dai gaw anhte shangup mat wa na, Karai Kasang gaw anhte akyu hpyi ai hte maren, anhte hpe e seng ang ai, sutdu ni kamsham nga ai hpung a kanu kawa, myit su ni hku nna, anhte hpe ndai poi byin hkra, tai wa hkra, anhte hpe karum ya majaw mung, hpung shawa masha yawng a gawng malai, nachying wa chyeju dum ai lam hpe mung tsun mayu hku re. Lusha ni hpe mung, mari sha na matu ngu nna anhte komiti kaw na dawdan tawn da ai rai timung, yak hkak ai lam ni a majaw, ndai hte seng na mung, seng ang ai, mungdan kanu kawa ni seng ang ai, anhte a hpung myit su ni, sutdu ni, jinghku ni hkan e karum hpyi re shaloi gaw, ra lam ni hpe karum madi ya ai majaw mung, nachying wa chyeju dum ai lam hpe mung, ndai shara kaw nna yawng a gawng malai tsun mayu hku re. A mi hkrum rai tim, a mi jaw